Maitei peẽme g̃uarã, mba'éichapa peime irũnguéra? Avy'aitépa jajotopa rehe ñambohypyve hag̃ua jahávo ñande kuaapy ñane ñe'ẽtee rehegua. Che ha'e mbo'ehára Paola Fretes. Ko árape ñane mbo'epyrã ha'e hína teroja, adjetivo, ha iñemohenda clasificación del adjetivo. Kuaapyrãme he'i ñandéve teroja ha'e umi ñe'ẽ omboheko térã omoteĩva terópe. Adjetivo, palabra que califica o modifica al sustantivo. Oñemohenda kóicha, Clasificación. Peteĩháme jaguereko teroja tekome'ẽva, omboheko terópe. Adjetivo calificativo. Expresa cualidad del sustantivo. Lo califica. Techapyrãme, ko'ẽ pytãngy. Ko'ẽ ha'e tero, pytãngy omboheko rupi ichupe ha'e teroja tekome'ẽva. Mborayhu hypýva. Mborayhu ha'e tero, hypýva ha'e teroja tekome'ẽ. Mokõiháme jaguereko teroja moteĩva. Omoambue, omombe'u papapy, máva mba'épa térã moõpa oĩ tero. Adjetivo determinativo indica cantidad, posesión o lugar. Jahecha techapyrã, heta mymba, mbohapy karai, amo mitã, che ao. Jahechakuaa hetave mba'e omombe'uha ñandéve teroja moteĩva. Péva ningo oñemohenda hína irundy háicha. Se subclasifica en cuatro partes. Jahechamína mba'eichaitépa héra umíva. Teroja moteĩva oñemohenda kóicha. Clasificación del adjetivo determinativo. 2.1. Teroja moteĩva techaukarã. Adjetivo determinativo demostrativo. Indica el lugar donde se halla el sustantivo. Omombe'u ñandéve mamópa oĩ tero. Teroja moteĩva techaukarã tovakegua, adjetivo determinativo demostrativo de presencia, omombe'u ñandéve umi terokuéra oñeñe'ẽha hína oĩramo ag̃ui ñandehegui. Jajesareko techapyrãme ha he'i ñandéve ko apyka, esta silla, pe mitã, ese niño, umi ypekuéra, esos patos, jahechakuaa oĩha upépente ñande ypýpe. Upévare ha'e tovakegua. Teroja moteĩva techaukarã tovakegua'ỹva, adjetivo determinativo demostrativo de ausencia. Kóva omombe'u ñandéve umi tero noĩriramo ñande ypýpe, oĩramo ñandehegui mombyry térã ohasáma. Jaguereko techapyrã he'i ako ka'aru, aquella tarde, ndaha'evéima upe javegua. Jaguereko avei teroja moteĩva mba'éva, 2.2. Adjetivo determinativo posesivo. Indica posesión, omombe'u máva mba'épa. Jaguereko techapyrãme che ao, mi ropa, nde sapatu, tu zapato. 2.3 Teroja moteĩva papapýva, adjetivo determinativo numeral. Indica con exactitud la cantidad o el orden del sustantivo. Teroja moteĩva papapýva, papýva, adjetivo determinativo numeral cardinal, omombe'u ñandéve mboýpa oĩ tero. Indica la cantidad del sustantivo. Jahechaháicha techapyrãme peteĩ kure, un cerdo, cantidad mboýpa oĩ. Upéi jaguereko teroja moteĩva papapýva papyháva, adjetivo determinativo numeral ordinal. Kóa omombe'u ñandéve mboyhápepa, indica el orden. Jaguereko techapyrãme mokõiha mbo'esyry, segundo grado. Ko'ãva ha'e ipóramo 2.3 teroja moteĩva papapýva, adjetivo determinativo numeral. 2.4 Teroja moteĩva kuaa'ỹva, adjetivo determinativo indefinido. Modifica sin precisar cantidad del sustantivo al que se refiere. Jaguereko techapyrãme mayma yvoty. Todas las flores. Nde'íri ñandéve mboýpa añetehápe oĩ. No indica cantidad exacta. He'i ñandéve mayma yvoty. Todas las flores. Néi, Ñemboapu'a conclusión o resumen en este caso. Jaguereko teroja mokõi hendaichagua. Peteĩháme teroja tekome'ẽva, adjetivo calificativo. Mokõiháme teroja moteĩva, adjetivo determinativo. Upe mokõihamegua, adjetivo determinativo, oñemohendajey irundy háicha. El adjetivo determinativo se subclasifica en cuatro. Jaguereko 2.1 Teroja moteĩva techaukarã. 2.2 Teroja moteĩva mba'éva. 2.3 Teroja moteĩva papapýva. 2.4 Teroja moteĩva kuaa'ỹva. Ajépango ndahasýi jaikuaave hag̃ua jahávo ñane ñe'ẽ guarani. Avy'aitépa pe chemoirũ rehe. Aguyje peẽme, jajotopa jeýta vokoieténte.